encwadi eBhayibhile yoMsamariyakazi ubenezinto abezazi yena, ubenemvelaphi abenayo ngomfula. Encwadi eBhayibhile uthe uYesu xa ebedlulayo kule ndawo yaseSamari, incwadi eBhayibhile bafikelwa kukunqanwa okanye bafikelwa kukudinwa. Njengebhesi ethi ngelinye ilanga kuke kwenzeka into yokubana ngaba wathi umfoko athixo seluhambeni, wafika ixesha lokutshona kwelanga, wadinga indawo anokuthi ngqi kuyo, ngoba noba ungangumntu noba ungaloluphi uhlobo, but ekugqibeleni ilanga liyatshona, bonke abantu batshonelwa lilanga. Namhlanje siva lo mbhali onguYohane esithi khona indoda enguYesu ehamba nabafundi bayo. Nathi incwadi eBhayibhile kwakunyanzelekile okokubana ngaba bagqithe eSamariya, okokubana ngaba bengenabuhlobo namaSamariya, bathubisa bathuhamba olugoloba nobanyanzela okokubana ngaba bedlule eSamariya. Ithi incwadi eBhayibhile xafika uYesu efikele kule ndawo, ufike nabantwini abasizinto zoyisemkhulu, ufike nabantwini ababapha izinto ezithathwa ngabantu kodwa zingabancedanga. Kodwa xafika uthi intokazi ipha amanzi isele, ibe seyiyona nentokazi athi khathatha okoba ubusazi okoba kubani loo cela yogogo ngebucela kuye. Namhlanje sisathi apha Ludalasi kukhona uYesu, kukhona uYesu aphapazayo, aphapazela ababini. Kukhona uYesu osaza abantu